Honsing timung arong along don trainer cap araratum kijun alang kadure penajok thurpak pen ringwell mate langpur kasilam. Chokiola Police Station OC Kimi Jogesh Chandra Deka Phan Chokiola KSA Head Branch Lapen Bokajan Regional Committee atum Pohu Pen Karchodam. Bisonat Karbi Live Perangke Bronson Teranga Sarbra Karlitang Longsing Teranga Phan Amekichi Ningkan isi Kechok Pura Kachikimo Amilur Kekaipon. Koilamati Mini Stadium along Kechengsi Winter Christmas Football Tournament Angdung Kitipon. Neli Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kasing Honara Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeta Birta Norangton Penajita Lakhaing Koi Singhason Constituency ke Parlo Honsing Timung Arong Along Don Craner Cap Araratum Kijun Alang Kadure Ajok Thurpak Pen Ringwell Mate Langpur Kaselam Pini matijong ni phai thom cap arni Honsing timung lapen longsing ing hi arong amekar don craner cap araratum thurpak pen kijun alang ke dobek nangji pu mathasi ring ki hurasai kedengpon hadak ki sung dat araratum na pachini dona tengke puhenlo ningkreng barikha sita lang ka chosokdam helovik sungbik ahut pen ke dong alangsi chosokdam ahut pen ke highway atwar parai sanchom kaprek alang hi ansi ka chosokdam nan Lasi don craner cap araratum amena atangka chirungsi mena asan chomalong ringta chuhut ponang koklo pusi nang pachinidun lapen rong along inut thegre serabang phu baburam timung ahin pen nang pachinidun atengke lapuhenno rong along langapat ke adon tinta nang somkre along pen ke alangdo tahai posita kawe adimsi ke ong chosok long le chudulong le apaip angsi tar prangchot Scheme atumlone mate contractor atumlone kechokche asi komane aning keme abang phu mate council charibam atum thekre set atum tichomarong arada phan prabjin pen langabang nang pibek thala pen nang pilote ansase ningaklong pen choropar pikji pusi ferangkyang no nang pachinidun Pansta nilitum ladak tichomarong ongrong langso adon mekaratum kadawe phanta Ningkan ini kadang pajer lo, asi pini nang litum media lembang ko tum ladak kicomarong along ladak nang litum kebang nang kahumri pot nilitum mahin pen suri kadang pajer lo, asi alama bangke lapu helo kicomarong don tharoi sira don phokep don mekardo lasong bong sitame Ladak kijun alang abang tuke kisung pame kasi don craner cap nono manalang tumla kijun alang labang su kisung onga join pen alang litum chongdat chot akhia dat pen chirung si pini kijun alang aphan kabori alang litum lang kihut lake nilihin pen dame churulo kime kimat hathek kachingrum thengapot nilihin pen suri ningkarong dolo nasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along sita PHE department do nasi alang litum sitame ladak jol jiwan mission pen adon tin sitame lang pajun long je khan alang litum labang so scheme nang klemik lo sita a contractor tumtong ke claim ke chok chelone mante engineer tumtong labang so planning ken ke chok chelone adon tin sitame lang chetang tedet laposon sidolo kasi alang lituma bangke lang kadure onga joine sipini labang so kijuna lang phana lang litum chirung chos sitame claim poneglo lasi kumane aning ke me abang phujong si do polote ring mesen ladak Cicomarong arar bhan pithe kasonte nilihin pen ning arongji lapen alang litum bhan sitame arnamani
Karbi Anglong Manjapen Momitati Mungpi report Bisonat Karbilai Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Chokihula Police Station OC Kimi Jugesh Chandra Deka Aphan Chokihula KSA Head Branch Lapen Bokajan Regional Committee Atum Man Kedo Karbia Poho Pen Karchodam Karbi Anglong Alongri Lakhain Koira Phon Nilip MSC Constituency ke Parlo Chokihula Police Station Non OC Kimi Aphan Chokihula KSA Head Branch Lapen Bokajan Regional Committee Atum Chelang Pet Pen Kachepachini Dampura Karbi Man Kedo Poho Pen Karchodam Law and Order Department atumaphan mate nilip ahabar Chokihula Police Station along pini matijong achiklo niphai thomke pada porphai nerkep malom Chokihula Police Station OC Kimi wangatlo pu chinisi Chokihula KSA Head Branch amepu Leo Tiso Kongchon bang Dhoni rongpi Brisar che songkiri ingti harthang timung lapen Prohanto timung songjapo abitung atum lapen Bokajan Regional Committee Rapchon bang Francis rongpi Debating chon bang Hangson Tiso lapen Ari asang ho atum pen pen chingrum pet Kadok we bang engkoi so se Chokihula Police Station along an palidamsi nilip ahabar along non malom koson atomonsi keja bomma lapen eson pen eson alam the hei hui aputhak chingki chethan ponsi poho pen archupon Lapen nilip press club ame pu Samson ingti aphanta poho epak pen song ni atumahin pen archupon Chokihula Karbi Lo Charlie asong head branch bidisar che songkri ingti pen pherangki athengno jasemet ke jongpon alam theke non sarkar pen gari motor kebek ahut kaiketa phutu mate helmet chikupon bernangji bike kebek bangla pen kache thabduna bangta phutup chiku bernangji lalote kachingkoi pen jokponpo lapen police atum kiri kakruk bom ahut aron ke chokche mate aron karkan anam kitunang kok pen jokponpo Clardak pen pachinipon Lapen Chokihula KSA Head Branch amepu Leo Tiso ahin penta non malom gari motor kebek kedam kebang cherepik lote jogban polapen nilipalong arta kangduk bogatum raki hormu kirimpen chepahelu nangji puta chuning ripadupon Dak media korte penor sam hanstame apornang chipidun pochoro parpiglo lapen kadowe Karbi Anglong rat doan hanstame nilitum Karbi Lo Charlie asong Bokajan Regional Committee lapen ladak Chokihula Head Branch pen nilitum kadowe hanstame ningkan kimia kardom people jirlo lasilalo pini nilitum ladak Chokihula Thana long kewang abang kelalo tumi hejong nilitum malong ladak Chokihula Thana long OC akimi wanglo lapen ladak OC kimi phan nilitum karcho pen nilitum Karbi Poho pen sipong pen alang li phan archo pono la bang solong nilitum ka chingki chethan pon ke lalo nilibaha waralong ki sungke boy thepik hetan khangjang la pen non nilitum ladak ke bang pen nitum ba nang ka chingki chethan long ke lalo non jitu state government pen ke pang dak pon jitu gari kebek aron atang haladak aron along ka dowe Karbi arada tum stame ka fuludun ji phan mate elitum osomara tum han sitame school college ka thondon mate gari kebek ke pachar hala hai hui along elitum kachere megji phan kadowe alam nilitum dak osi sar pen long pono lasi ladak nile barat along kedoan kadowe nile barat tum han sitame gari kebek ke pachar chede ji lapen elitum kadowe sitame safety mate elitum no owe kimia tum han sitame kematha ponji phan elitum kadowe pantak gari kebek bangke kachere kenang shot pusalang li pen puponlo lapen adon thu lapen ladak nile bahawar sitame risoe jang tumalong jitu drugs ahormu pusitame kecho inut bahani tum pen chenglo kaprek prek la son sineng dang bom lo la si hala haya dim lo sitame nile tum ladak law and order mate ladak osi thana tum pen nile tum Karbi Lo Charlie asong pen chera pet pen lahai hin pusitame non owe kimi tum han ke pakhangji mate ladak jitu illegal ladak kaprek asai mate kaprek akam beha be parnak choklem long sitame ladak kelang cari dunji mate litum ladak me phun me et pen itum nili bahawara long itum me sen pen ladak kido ke thak la pen choklem choda malong an sitame kelang dun peji phansi pin nilitum na Karbi Lo Charlie asong pen wang pen ladak osi sar pen ang chingki nang chethan lo lasi nilitum kaprek akam malong sitame jitu kenang sor ka cherap do plong ten nilitum ladak ka cherap dunji phanta ken kam chi jor pon pu pusin nilitum Karbi Lo Charlie asong hin pen pang dak pon lo Karbi Anglong Chokihula pen O'Nilson Rongphar report Bisonat Karbilai Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta
Bisonat Karbilai Paperangke, Bronson Terang Asarbura, Karlitang Longsing Terang, Amekichi, Ninkanisi Kechokpura, Kachikimu Asai, Kedengpon. Pini Matijong ni Pai Tomkep Arni, Nijang Karbiang Long Hamren, Umrinti Rong Chingri Arong Sopialong, Nelitum Bisonat Karbilai Paperangke, Bronson Terang Asarbura, Karlitang Longsing Terang Apan, Dondrap, Hembang isiatum amekichi ningkan isi kechokpura donrap hembang isiatum kachikimo amilur kekaipon. Karlitang longsing terang lake inut hem kikim kerang mate carpenter asai klembangpu. Lapen alang lia kai doti kahut donrap hembang si lapen jirpo jirpi pen ninga ronga je pensi kai ke keto mate ning ke me parpik abangpho. Bonta arnam nakiletu na sangtet kejut kogajok kedam tang ningkan surhini ra engko ya ningkan matijonga cheklo niphai thomkep arni achor sangpi kajok intipi lapen asomar asupo akleng bronson terang lapen asupi sangpi junalite rangpi sangpi hunalite rangpi sangpi mirnalin terangpi lapen asumar sotkur terang klengtom terang lapen sami birnita rong pharpi sirnita rong pharpi bhomkuru rong phar lapen gresibon rong pipi sarningme rong pi asim rong pi jirat teron pi ausa bangkethom lapen donrap hembang isia phan lapen pata jirpo jirpi donrap do ona tuma phan che o tekangsi sengpi runme anongjang chelo nangkoklo. Lasi, pini matijong ni pai thomkep arni, nilitum Bisonat Karbilai Paperangke, Bronson terang asarbura, Karlitang longsing terang amekichi, ningkanisi kechokpura. Pini donrap hembang si jirpo jirpi pen, kachikimo amilur kaiponsi, kachikimo asai ingsamjin pen thonpon. News Desk Report, Bisonat Karbilai. Tangte pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta. Karbianglong alongri lakhain koira pho Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati mini stadium along ke Chengsi winter Christmas football angdung kitipon labangso angdung kitipon along jirpo chingrum football club dilayatum goal plipen Koilamati football club atuma phan parem pondadlo. Koilamati Karbi Lo Charlie Asong Arpukimi Chelar Etpen Mei Pukimi Prodium Tisu Kachapahimpu Pon Lapen Alangli Ari Asang Ho Atompen Patirpi Ponsi Kechengsi Winter Christmas Football Tournament Kibipon Angdung Kitialong Mesen Pen Kapachun Ponlong Ajok Kado Via Phanta Kachoro Pajirpon Angdung Kitialong Dilai Jirpo Chingrum Football Club Atum Koilamati Football Club Atumaphan Goal Pli Thaponsi Winner anong e chepalongpon labangso kapatholong referees Kamson Singnar linesman Mendelson rong pharapen G10 phangcho atumsi ingrung ingsaidun Pinila bangso football tournament angdung kitialong best player ke Dilajir Chingrum football club pen Tenson Tisola pen top scorer ke Martinson Singnar goal cap cleared up football club si chepalongpon Angdung Kitialong chief guest mate alhui sarpo aman pen kachetong dun lake jiran inti rada sai klembang lapen Karbi Lo Charlie Asong tiripia me akongchon bang buddho terang Barnabas Kiling che songkri inti sorkari gaw pradhan Lawrence Teron lemsa kongchon bang Mohan Singh Teron lapen kaprek ke thekiding atum chetong dun Karbianglong choki holapen O'Nilson rongphar report Bisonat Karbilai Tane pini prime time abirta laan pensi kangton eklo. Kado we phanta kurwang thula pen domi thakni.